Halo abang-abang, empok-empok yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu, brek, su, brek. Ili, keke, like, SAH, rere, sare. Buset dah, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare, lai. Kakak, kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Udah, bilangin bini lu suruh nonton Mama Dede biar tahu dia. Ya nggak lu? Bener itu. Kalau enggak nonton Mama Loreng. Ya, ada bener juga Bang Marni ya. Makin banyak anak, makin banyak pintu-pintu rezeki yang kebuka. Gimana dok? Nya saya? Masih pembukaan 5, Pak. Diperkirakan sampai pembukaan 17 kayaknya. Buset, banyak amat, Dok. Iya, Pak. Soalnya bayinya pintar dan aktif. Jadi kami harus cari cara buat ngibulin si bayinya biar mau keluar. Lah, coba itu masih bayi aja, kudu dikibulin dulu biar keluar. Pancing pakai es krim aja kali dok, biar keluar. Bisa aja, Bapak. Ya sudah ya, saya mau ambil peralatan dulu ya, Pak. Soalnya harus diseset ibunya. Maksudnya disesar. Mbak, bapak kagak masuk ke dalam nemeninnya. Kagak dikasih, Wer, sama dokter. Lah, emang apa? Mulut bebek bau jengkol katanya. Buset. Lagian kagak mau gosok gigi dulu tadi. Apaan sih orang dadakan begini? Kepikiran juga kagak gue gosok gigi. Kira-kira mirip siapa ya adik saya, Mbak? Mudah-mudahan aja mirip Cristiano Ronaldo. Buset, emangnya lu pernah ke hotel sama Cristiano Ronaldo? Lah, kagak, Mbak. Bisa lu mau mirip Cristiano Ronaldo? Namanya juga seandainya. Buah dari pohonnya nggak jauh jatuh. Ribet amat. Yang bener mah, buah kagak jauh jatuh dari pohonnya. Mak, lu udah tua. Ntar nih kalau udah keluar, kita saksikan bersama-sama. Mirip lu apa kauk? Mendingan mirip doer dah, daripada kauk. Lah, emang apa? Bapak kan tahu, kauk mukanya udah kayak manusia purba. Kek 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 kek. Iya juga ya. Wah, kek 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 kek. Jadi deg-degan doer. Gimana, Mbak? Udah lahiran belum? Belum, Ok. Baru pembukaan 5 katanya. Bujuk, banyak amat, Mbak. Kalau kata dokter sih, calon ade lo pinter, Ok. Udah gitu aktif. Jadi kudu pancing dulu biar dia mau keluar. Wah, calon-calon jadi profesor berarti ya, Mbak. Kalau udah gede, kagak kayak doer. Ngapa gua? Marah amat, Wer. Kagak mau apa, kagak kayak gua bloonnya. Asal mukanya jangan kayak lu aja. Demek, kek kek kek. Demek kok bisa laku duluan. Wadidaw. Iyalah, nerusin bekas orang aja, bangga lu. Udah, intinya mirip lu berdua ade lu. Lah, sendirian aja lu, Mang. Yang lain pada kemana, Mang? Dia rumahnya lagi di rumah sakit, Meng. Di rumah sakit? Sakit apaan, Waleha? Bukan sakit, Meng, tapi mau lahiran. Wah, iya. Udah pas 9 bulan ya, emaknya. Mata lu, 10 bulan udah. Buset, kayak Mang Doer. Kalau kata gue sih mirip Doer mukanya, Meng. Lahirnya aja sama kayak Doer sampai 10 bulan. Belum tentu, Mang. Usia hamil boleh sama, tapi soal muka tergantung orang tuanya. Kalau kata saya sih mirip Mang Kauk, Mang. Coba lu bayangin dah, kalau mukanya Kauk sama Doer dikombinasiin, kira-kira bagaimana ya? Ntar dulu, saya bayangin, Mang. Buset, kayak barong, Mang. Bibirnya Doer tapi ada tompelnya. Hihi. Bisa aja lu, Meng. Lu kagak nengokin Waleha, Mang? Termalam gua sama bini gua ke sono. Bareng, Mang? Kagak muat motor gua, Meng, kalau bareng. Masih aja bonceng 4 apa? Saya minjem motor, Mang. Ntar. Ya udah, ntar malam ya. Ya udah, saya lanjut beli bodrek dulu, Mang, buat bini saya. Pasti bini lu puyeng punya laki kayak lu ya, Meng. Sembarangan lu, Mang. Bini saya cinta buat sama saya, Mang. Kata dia aja, saya kagak ada duanya, Mang. Itu kan di depan lu. Kalau di belakang lu belum tentu, Meng. Tahu ah, bisa buat lu nyalain api, Mang. Ntar kalau kebakaran kan repot saya. Udah ah. Lah, kagak boleh ngomong begitu, Ing. Pamali. Omongan kan doa, Ing. Anak itu rezeki, Ing. Makin banyak anak, makin banyak pintu-pintu rezeki yang kebuka. Masih kebayang aja gua sama omongan Pemarni. Padahal pengen banget gua cepet-cepet punya anak. Tapi bini gua yang belum mau. Kan resep kalau ada Toang Junior. Ntar gua turunin dah ilmu kanuragan gua semua ke dia, biar sakti kayak gua. Gimana Li kemarin? Jadi lu malam tahun baru sama cucunya Wan Haji? Jadi, Mang, kalau gua nolak, ntar gua dikata udah jelek, sombong lagi. Sombong mah kagak, cuma jelek doang ya. Jadi udah, gua potong gajinya. Ya ilah, bercanda doang Li. Baperan amat lu, jadi belis. Tapi baru kali ini, Mang, gua diajak sama cewek duluan. Biasanya kan gue yang ngajak duluan, malah cakep lagi ceweknya. Kayak masih kagak percaya aja gua, Mang. Ada pepatah Thailand mengatakan, Sing lak lok, blak lok pai. Artinya, Sehabis hujan, terbitlah terang. Mungkin setelah kepergian Rika, muncullah Siskae. Siska, Mang, bukan Siskae. Gue paham sekarang. Bagus dah kalau paham. Udah Li, jadiin pacar lo. Tunggu apa maning? Ntar dulu, Mang. Gua takut ini karma, Mang, buat gua. Belum puasa, udah ngomongin karma aja. Korma itu mah, ada kucing serabut. Wah, iya ya. Gua kalau ngomongin puasa, jadi inget THR Li. Buset ya, THR lu kan udah gua kasih. Tahun ini udah kagak ada THR lagi, Mang. Kali ada THR susulan. Lu kira ujian sekolah ada susulannya? Udah, terlalu lama. Gua kayak hipnotis lagi sama lu. Li, emang gua pesulap merah bisa hipnotis? Tatap mata saya.